Salamo e valu se fulutasi. O le apo inga ia whaafetai I le atua ma ana I la nafionga. Ma le usupese I le kata o le salamo a safo. Ia outou pepese ma le leutele I le atua lo tanto malosi. Ia outou alalanga I le atua o Iakopo. Ina usu ia le pese. Au maia le topa. O le kitara leo malie. Atoa ma le napeli. Ia outou wilia le pu I le masina ua fato ava aia. O na po ua tu e whai ai le tausaminga. Aua o le tulafono le nei mo Israelu. O le pule a le atua o Iakopo. Na ia whaia le nei mea ma tulafono ia Iosefa. I lona fio atu I le nuo ai kupito. Na ou whaalongo ai le ngangana o te le iloa. Na ou tu ese ina le avenga I lona ua. O le ato ua te ama na lima. Na e valau mai I le puapua ngā. O na ou la vea ina I le o oi. Na ou tali atu I ante oi I le mea lilo ua ia I le whaititili. Na ou tofo I ante oi I le vai o me ripa. Lo unu ue, whalongolongo mai ia. Se iau tau tino atu I ante oe. Israel ue, ele leio na e whalongo mai I ante au. Aua ne iai se atua ese I ante oe. Aua foi ne e ifo I se antua o se nu ese. O au lava o Yehova lo matua. O le na veina e ante oe na ile nuu ai kupito. Whaamanga ia lo ngutu. O na ou whaatumuina ai lea. Ai le I whaalongo mai lo nuu I lo uleo. O Israelu fo I ele iloto mai I ante au. O na ou tu ina atua I leo I lantou I o lantou loto finau vale. Na lantou savavali I mea na lantou filifili I ai. Ana whaalongo mai lo unu I ante au. Ana savavali Israelu I o uala. Po ua o vave whaato I laloina e ua ita I ante I lantou. Ma u whao o antu lo lima ye ua whai I lantou mo lantou fili. Po ua whaatanga vivi I ante I lantou e ua ino I a Yehova. Ai whaavavau o lantou waso. Po ua whawhanga e ia I ante I lantou I le saito e sili o na lelei. Po ua o whaamaona I ante oe I le meli na I le papa.